Selamat. Bâbâna Gus Muhaimin dâteng. Ya, ta' bhunten. Ada pèssèna. Mon ada pèssèna, kok, aku foto balik. Menyediakan peralatan untuk Belum. Enjâ' nyamana, yâ. Èolok rowa, èolok tangkassa. Hah? Apa, yâ? Apa? Bâ', Dek. Bârâmma, Bun? Hah? Bâdâ dimma coba? Tanang dimma? Dimma, Jong? Oh, berarti. Ollè, Bun. Ma' ollè. Bun, mangalana telpon sè malem Jumat. Bun, ta' molè, Jong, jângko'. Ta' bâlâ, ta' ngèdhing kerrap, jângko'. Bânnya' ollè, Bro. Rama. Rombongan. Lo motor nomer lo, Bun. Iyâ, ghun ngakan lè ka Tappang, ro, iyâ. Ghun ngakan lè ka Tappang, iyâ. Anè, Jong. Minta tolong video, Jong. Yang lebih anu, Jong. Iyâ. Boh, sè toron tako' iyâ tèngghi billahi. Iyâ pèssèna, Jong. Iyâ apa minuman sè manis, Jong? Aji bârâng bâ'na, iyâ. Iyâ pèssèna. Terro, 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 terro. Larutan, larutan. Penyegar. Iyâ. Iyâ. Tong. Sajambu. Sajambu. Cellep.